How una dey? Good morning, my darling people. How are you guys doing? Good morning. I wan just use this video tell somebody this morning before I go see. Ah, comot am, comot am for juju. No, the phone pink. Especially when e involve people. Miss. And e no get as e want to help. Oh no. So, see as I dey dress up. Make we dey talk. Good morning to everyone watching. If you know say your hand dey inside juju anyhow, comot your hand. If you know say you dey carry people name anyhow, comot your hand. If you know say pain dey make you dey carry people name waka, comot your hand. Because reverse is always the case. If you dey carry people name anyhow, Obazin ya eva wan. Oboso ya eva wan. Oboma babe ya eva wan. Na that one na im be the truth of the matter. Na that one na im be the truth of the matter, my darling people. Edo we mi na mi eva gwan ya zere. E go only take time, but winch hand go meet you. If you be person wey dey carry people name anyhow, Obazin, Owabawe, and e go meet you, go meet you very easily. Erwo, my darling, because you yourself, wetin you dey do na out of ignorance. Na you take dey do am. So, Obazin also must to carrying people name anyhow. The danger wey dey follow am, e big. The danger no be small. E big. Danger wey e dey no be small one. E big. Good morning, my darling people. How una dey? Don tey when I wake up since because I wan comot go school. When I dey dress small small. As I dey dress, I put this phone for live video. Make we dey talk. Edo ya ekpeta we mi numa emi ede, uma ehi aseva. Emi numa emi, you never waka reach there. Wetin you never see, you never waka reach there. Na only wetin you don see, na you go know say e. Eri ema na gbon je ya. Ema na gbon esu. I dey small pikin when I dey hear that word those days, I say, people go say for Benin, eri ema na gbon je ya. Some people go sit down, they will dey wonder about the character of human being. Ema na gbon. Ema na gbon. Eri wa je ya. Ema na gbon esu. Good morning, my darling Christy Umama. Ema na gbon esu. Go sit down, think that word. Because na human being, na really be devil. Na human being, na really be devil. Emi bu won see bitterness of Esther na. This girl, skeleton. Things many. I just dey sit down the reason to say, wetin cause am, wetin cause this girl bitterness towards me? Let me be using my mind to be reasoning different kind of things. A bitterness of a girl na. Things cause e dey many. And one of the things wey cause am na, since wey e take marry, e bitterness never start before marriage. After marriage, e bitterness start towards me after marriage. And na one of those the way I take dey flaunt my husband. When e flaunt, and that my husband wey dey jealous for so, I don dey flaunt my husband long time for this Facebook. No be today. Hey, keep posting picture that for me. No be today, no be I start to dey flaunt my husband. E mind come dey bitter towards you dey flaunt your husband like, I don't understand, maybe because he don go be second wife. Emi bun no ga gbege na fu. Emi bun no ga ye ge na bitter. Edede emi Facebook na pa. 'Cause Facebook ma say my darling. Ije me money, you book can say ya. Wetin be money? Na lie money. Wetin be copyright, my darling? So until you can understand how copyright dey work, you just you ignorantly you aswa bend am away because of copyright. The day wey you go come sit down, e come dey your turn. People come also dey call you say, "A copyright we mu me." You come say, "E?" The copyright me I am aware, but soon. Uya agwa, since man uya agwa lo man no help you, we copy. Before you come know say, ye Facebook won't grow seven and automatic, you know. Third day automatic or see any copyright na mu me. So, I'm an issue we gbenen we do understand the way this thing wey I do so, a mistake e make. Eri emi na ya mu na ma ni tama me, oge ya tama me, ya brainwash me. Just because of ya ga oni ni misbehave. Ya ga oni react with the normal heke. They want make I react the way wey I not supposed to be react. You no go come know say, "E, wetin I do so, I do wrong to this person." Any copyright ma say, "Ah, iho." Na Benin people na dey use am. Iho e ma, ya we go ya Maria say, "Iho, money no good." They be no iho. What is money? You book can say, money too small to just dey make people dey behave anyhow. Iho na you book can say, I say I no have it. Money rich. Money rich. Osa boy go me room di ho ya you book can no marry, no marry ya me no man do money. I will say na because I dey find money dey go. Osa boy go me betting yet to explain that money you talk because of iho. Jesu me no gi. Ede no gbe na. Osa boy go me room di ho hin yen dogbo ni je. Osa boy go me room di ho hin yen tagbon ya. Osa boy go me room di ho hin yen di whole world. Just for money. A piece of bread and cake. What is money? Wa agata wa me go, wa me go ma. E man wonder. Do you know that this skeleton, wetin they even dey pay me for inside? I even open live video, I write him name. I call her, I explain to her. Like human being. See how e take dey work. Ah! I explain give her. Omo no ma say Jimmy na ye be total na the explanation na gbiniye. When I don't understand, say, na me this girl dey use it direct dey talk to. Na me dey use it direct dey talk to. This one wey Frank dey talk, no be small one again. Iye to be yen wa talo na. Vosunu. Ekpa, ekpa o ni yi wa fi na. This one wey this girl only her dey punch the hair now. Again, now I'm abe omulalo or bien bien different people here. But sunu salo bois. The way the bitterness of this girl take over increase, e dey shock person. Money rich. Money. What is money? I dey sit down dey think am yesterday, dey no ego. What is money? No ma wa run that area to ria home. Even people wey no dey, wey emi na my ti settle edo ya pitan when ne aye ni kun wa. Ununa aya ta me ne me ni ko lo se. Ah! Salo bois. Ege ma wi mi Jesu me no gi. E ma no ma wi mi de no ya bi o me ge wi mi. Ege ma wi mi. Human being of this world. Now people of this world, they talk and say, "Ah, agbon na, agbon mi, agbon mi, o mi me no je. Agbon, agbon mi kilo." This girl matter don make me reason a lot of things. I say, "Na so this life be." Omo wa seti wa like, idu una babe, I build that house. Eke estimate. Estimate wa se, no ma wa like dumba. O wa your pia. O wa ya gege bue, e ma ni we se o ka beli ya hia ba da. Ije o babe, o wen hia me mu me. I dey fear my enemy, ya gbe me. My enemy go beat me. Hia ti gbe ya for that reason. Go ven bua o se me ni ya kia gbe ya hia. Eh o, agbon mi kilo. Agbon omi kilo. Agbon mi kilo, my darling people. Na so life be. Person wey no know anything no go fit ask question say, this thing wey I no know so, how e be? Ah, I did this social media for a very long, mawarema. Let's see how the whole thing is going to turn out and play. We dey here. We go see how e go take turn out, and we go see how e go take play. Yes, I like am say our eye. Edo ya pikan we awi man or simaya hugi. Awo me ga seme ya hugi. Awo me ga seme ya hugi o. Me, my eye go reach me take look. Na so, my darling people, my eye go reach me take look. Eni hi ya no wa sunu da Facebook me get na wa take avan. Eri agbon je ya. Agbon. Agbon mi kilo. E get the way wey this life take dey o. Or maybe the life in je, eh? My darling people, eni ga sunu da we. Or man no ma expect. It can even be the cause of your problem. Person that you never expected. Orion webe nwina go door. E good make person dey think wide. E good make person dey think broad. The way this life come be so. Wa me problem. Or man no see ko work go ye problem weni. Person wey no dey far from you, wey dey close to you, na go fit happy for that your problem. You go say, I dey happy before the problem wey this my person get. You no go know. If you sit down, go dey follow you, dey happy. Yes, now. If you sit down, go dey follow you, dey laugh. Wabo ekoko ahoho. But definitely, you no go know say na him be the problem wey you get. You no go even know say dey happy for problem wey you get sef. And then why you wan go shock you go wey you na go share. This kind thing when I dey talk so say, "Ema na gbon esu." Esu. Iye ye tun. Opa, mi yeme ni. Ibi e do kai. Wait. Ema na gbon. Ema na gbon esu. Esu really your way. Some people go dey expect me to see devil for another place. You wan see devil wey wear maton. You wan see devil wey wear black cloth, make you come see am say, "See devil for here." Na lie. Na human being na him be devil. Na human being na him be devil. Good morning to everyone watching. Na human being na him be devil, no be another person. This girl just sit down, man just tell am say, on a handset, him ga wey dey feel say who I wan carry my platform view dey, e dey make money, I get view. It's just a low boy. Eh, we emi ni emi the Facebook na. Emi ni emi. She dey even dey talk for street say because she put copyright for this thing. People no even know whether you put copyright for it. Somebody like me, I don't even know whether you put copyright for your music. Hey, Bam, you stop music for a long time. When I don't know where my problem dey come from for Facebook, now I stop play every music in Ogira Gunaya. No, everybody stop. All presenters stop. People no dey play am again. Because you don't know where your problem dey come, you continue to play music wey go give you problem. Have my gbegbo. Good morning, my darling people. How are you? Have my gbegbo, tell you. Imagine me born am there. Person wey no dey pay people, make dem pay, play music. People start to dey play music, e start to dey vex for people. Agbon, agbon me kilo. Person wey the whole Benin promote for free. They stop because they still also need their Facebook, they value their Facebook, start to dey vex. Illiteracy, illiteracy wey gbegbe. No be as we dey talk am o. Illiteracy wey gbegbe. See how you are looking sweet this morning. Kiss me. Wa look sweet. We are bana. Me I get give a rush dress. May I rush dress, my darling people. Okome. Owe mi no ma emi o ma e hian seva. Emi no ma emi o. Ma e hian seva. Eke na na wa ma mi emi ya ro e ko ma ta egbe ma ho e. Iji na so these words of mouth really be. They really say hearing, e get as e be. To dey hear. Ekene gi me gi je yen gi ya to ta ye ba no we na watch live video day and night. Eba ya no we yen say ekene ya na tie bo ni yen gi ya to ta yo ya peshi. Ah. Eri wa je ya, e ma ne ku e ba no ya to ta yi. Yen ga tie bo na le ma ni we se o ga ge ya fefefe. O ga emi ya no hon wa vie ya ye ho. Ona calculate ya fefefe, ona vie ye, ona vie electricity yan do ya gbina. He go sit down for there and your husband. Eba ni yan ya to ta ya ya dan me he o ge na pe gbo ekene ya na so. Ya na so ma gbon so ma imi ga po o ge jin ya gbe. When time reach na that same place they go sit down put dey listen to the same lie wey dem cry about. They go dey listen to am for another people body. Ema ya ni Facebook in area again na one lad na one gie here the street dey e dey laugh all of them, dey humiliate all of them to say una Facebook still dey work. A Facebook one of dey go talk. Ee. Agbon. He say a Facebook one of dey go talk. A Facebook one ma. Emi na ma ya ginyin. Ona ado na do ya gi ma ya ni we. I eri agbon je ya. Oh, you surprise me, my darling people. Oh. Okay, girl, na if you no play, we be again now. I video ni me no ya drop eh, me no download the area. Me no drop area, area download the. And we video now, they are epic videos. And at a video no epic, the characters of human. Yes. We do what I do in school, that is that one. Things like that. Epic characters, the characters of human, behavioral character. Different behavioral characters of human being. People wey come buy ticket, come go, come her party. Ema ni doje ti ukpon adie party ohin wetin ya we are. Ona koke me yi ko no ono ta mi ya. Mo una see this video wey I wan play for una so. I want mo una listen to this video. As I dey dress, me dey do am small small. He say na so he dey look my husband, my husband dey dance. Tute. E ya ri eke fridge. E eke wardrobe. No pa udo udo. Pa mu mi yo. Ah, wa fi yo. Wa mi e ba mi je me go. Tota be eke wardrobe ni go no baba. Iba ni fi yo iji. Listen, ave ya fi yo ye wa re ni be kana bi no bi ya kan mi no. My darling people, my husband wey come area gbonje, wetin dey make people no dey wa oh no kwe o ma no siko we. Ona tie we be party o ha mu we ha we salo bua bo na we do taba we. No be say this one go come see talk you tomorrow. Hee. Eskeleti say as my husband come party, emi here a party many a party any mejo iyan na gele si ma what that for me ba a party any jo. They drag me and my husband say why I come that party. Wetin I come do? Ukpon ni me ya ye party ohiyan. Ehi me ya gwa lo na do e Facebook na he dey that same cloth ona ya ele la ibuko ni. Ona tu asenjo ona we me ate we gbe me ate we we yemi na we me. Berun do no agma say I no go do am. E get the day wey e sew cloth wey e like. I bin wan give tailor say you see this kind cloth sew am go me jekita every street. But I look and say no. Ori anaga bungbe even ori abungbe be gbiyan ve ni ana lele yan. They will spoil your own. Ori abungbe. They will spoil your own because of this their pain. They will come and turn you to who you are not. Because obali yamafo. Sabala wo weg your maya me ya him ni him. Awa. Obalo mafo, obalo re mafo. My darling people. Do you know that? E get one day wey e dress, I look am. I bin wan come, I tell obere dressing na. Why you go le inu go gbasa zekita. Nu dere nu gumen zekita eni mu fi street. Because zekita na ngi hian. Ekita na ngi hian. This one don turn to dog. Abeg, this kind cloth wey you wear, so how much dem take dey sell am? Give me price. So I come, make I buy small copy, make I wear am. Anytime, oya jukmo, ya zekita emu fi street, doge. My sister boyfriend, e get ekita. There you know, make if you no tell me no zekita, you go every time. Me, I'm on yesterday. I just look and say, these ones, the character wey they have, if not, I go do am to am. But however, if no man, na tomorrow they look, ye ke we aga kwe. Ahwe dey, because those things, they will come back again. Ehwe gbe do amu with time wey ignorance. Ignorance go take comot for your face. Say bitterness ya ila your warrior rebe. Even nu ta, even nu we amu we. Na so this girl bitter. A bitterness e ona ga skyrocket. Igbe. Ije ebu na ga to an the street or so. Oga lawe, oga vie vie vie, oga so. Even ya we yen so we na go momo. Asleep. Wahala here. Because wetin you do me, me, me. Yeah, this one another video no na your bog begwe. Wey dey tell im mama today say wahala here. Wahala here because if no me wahala here le gbera wa. Mo na watch am. Wetin you do me? Enuwe we me ne sai. Enuwe we me, enuwe we me ne sai. Eh? Dio, uwe ne ne e picture. E wa show e, iye ti toge. Oda fa pa wa show e na. E ki oda fun gbe mi ari e ya bi won. Ai mwe to ta iri abe ifie. I'll cut am. I'll cut the prick for that eye wey you say take look another fellow man like am. You send another fellow man picture, give your husband. He no tell you say you dey craze, you dey mad. You use 6 days. 6 days o. Take bring down your fellow human being. Una hear matter. Another man like her. That is why your husband will not die well. That man is going to die a miserable death. Yes, he will die miserably. He no think say, what are you doing? Because he don say as e good this thing say anytime, any day, I wake up and my mind go reason wetin una do me that day. E no just dey good at all. More well. That day, okay, my head go just dey skip. Throughout that day, my head dey skip. And anybody wey come around me that day, na wey dey get the hot side of me. Thank you. So use am take imagine am say the day wey me and you go see how e go be. Use am take look am. Say person wey no know one, no two, e no dey there wey the thing happen. The day wey I go think back for wetin una do that day, I no dey get joy. This one na video wey for the cry wey be like say na 2018, 2019, 2020, na be this one. Wetin una do me, wetin una do me, wetin una do me. Again, the man na home with street. We fake gbera gbiri. Na him this video be. Again, I wait the day when I go hear wetin una do me. That day I no go do anything. That day I no go bath. That day I no go eat. That day I no go dress. My husband wey come dress comot for house, ona lui go rent salary oge no yo boy kuma. Oma gbo oma do woji, ona adi kuwe, oni we iga target, iga denu bo we ave inu dole leg mi na nwa ya kio ipin, oda fun ma be we. Agbon. Agbon get as e be o, vije me no vije. Agbon we gbegbe. Wahala lo maliku this time around. Facebook run, be careful because akuwe odedo bawo. Everybody wey you dey around me that day, you all know say, hey, everybody move o. Mama no get joy today. Everybody go dey shocking. Even go reach my small baby, all of them dey shocking. You go understand say, ah, mama no dey in good mood now. You use am take reason now say you wey do the thing, the day wey dem go catch you, I go be for you. Use am reason now. Agbapa. I use this one. I leave this one for you, make you take sleep. Use am sleep. Wahala here. Because wetin you do me, me, Esther, wetin you do me, enuwe we me ne sai. Enuwe we me, enuwe we me ne sai. Eh? Dio, uwe ne Nene, a picture. Iwa show e, iye ti toge. Ọdafọn wọn pa iwa show e na. Eke ọdafọn gbe mi ari eri ya biun. Agboi. Ai mwe to ta iri ape ifie. Agbaka. I'll cut am. I'll cut the prick for that eye wey you say you take look another fellow man like am. You send another fellow man picture give your husband. He no tell you say you dey craze, you dey mad. You use 6 days take bring down your fellow human being. Another man like her. That is why your husband will not die well. That man is going to die a miserable death. Yes. He will die miserably. He no think say, what are you doing? Because you don see as e do this thing say, anytime, any day, I wake up and my mind go reason wetin una do me that day. E no just dey good at all. That day, my head go just dey skip. Throughout that day, my head dey skip. And anybody wey come around me that day, they always dey get the hot side of me. So use am take imagine am say the day wey me and you go see how e go be. Use am take look am. Say person wey no know one, no two, e no dey there when the thing happen. The day wey I go think back for wetin una do that day, I no dey get joy. Eh? That day I no dey get joy. Everybody wey just dey around me that day, they all know say, hey, everybody move oh. Mama no get joy today. Everybody go dey shocking. Even go reach my small baby, all of them dey shocking. You go understand say, ah, mama no dey in good mood now. You use am take reason am say you wey do the thing, the day wey dem go catch you, how e go be for you? Use am reason am. I use this one, I leave this one for you, make you take sleep. Use am sleep. Wahala here. Na God go bless you. The mommy from America wey send me this thing. America, okay, send David now marry. Osalobua bless you. E be like say na he get am by himself. He ain't fear your to be him. Na so he write me yesterday say mo send the ego everywhere. We now so. He fear your ti so yo. Or wetin e shock, even no see university now, wetin e shock. Or we and sisi when I mani agba na wetin ya to try and reason we go see eje ya. Do we worry amari ase. Igwe Mako. Money. People wey dey speak English, they say money is the root of all evil. It's really the root of all evil, my darling people. Facebook money, 1 cent. Akadobo mi eme na dobori tu ina dobori a video we na post e, which is the first video I ever caught for this girl. A blogger si ya no rebu na video of ya mu egbabo. Oh, when me ya pelele video 2 minutes of me na dobori. Erie mi, erie ma jia. Osalobua. No, na wow. Even though that one, copyright come even enter. It just matter, a copyright agreement, you know. Even if you look the law of copyright, where they write am for inside, you will be seeing it there. It's an agreement policy. That is what they call it. Agreement policy. Copyright thing. Just agree. It's finished. Then if person no agree, strike. Finish. That is how Facebook do it. Sagbala wo agbon military je mere baba. It's a matter of agreement. Agree and everything is finished. If you don't agree, you see, two of you cannot come to compromise. They will tell you to say report. That is how Facebook do it. If you cannot come to a compromise, report. If you come to a compromise, agree and solve your issue. Finish. They will even tell you to say, even though say person even report you, put your Facebook down, say, they go still put the person email wey they report you for there, say, you see this person, contact the person. If you contact the person, the person say, e, na mistake I take strike am o, e go return am back. If two of una get agreement, e go return am back, say no be really property you take. E go return am. Since she no want make people dey carry her video, why she no come dey strike all those video for street wey dey different blog make dem comot am? Me na dey comot am. Any blog when I enter now, e dey talk to me any, I carry my video. Yeah, we have here and then I dey comot am. Comot am, enter my house, get my peace, close my mouth. Na so wey reach. Ọmọ ẹgbẹ́ mi sọ nìyẹn, ya zion bọ́jú yẹn, àwọn ètò tàná nìyẹn, ya agiyan. Èmi náà ní sọ nìyẹn, so yẹn máa gun, yẹn kó wọn, yẹn lọ máa. Afiyan. They go. They have money. She just enter street. She just begin dey bully. Odo no gi do to take. Odafe me no gi ri gore den ladian ve po na do ya support e, ona fi we lele. Ona je we e, yin gi ladian do amo ki ge. O gi gbe ve ke no, eke no na do gun yen gogo. Eke no na do gun yen ku. O gi gbe, ona gbe ve ni, ona gbe go bokpa. Abu wa ni le lo magic wa. Dey careful. Because ahwe, Osalobua will bless wa. Do e ka me, he go come give you husband. Do ho ka me, he go come give you wife. One thing or the other, God will come bless you with am. Will he be happy with you again? Where you follow and go? Eke no na mi ewe, eke na mi o ma se agi o ma se. People need to be careful in this life. Come dey talk lie. You get dey blow lie put for my husband body. They say na so he do this one, na so he do that one. Person wey no know. Ohin gbe inwe wa. Oma no obi am wo be no kwe gbe inwe wa sef. All of inwe wa. Ona me gbe inwe wa be mana. I dey dance put for their this thing. Daisy and Dora. Oh yeah, come and put your lunch box in your bag. Don't ever forget your lunch box, okay? Daisy, come here. Dora, come here, mommy. Come and take. Your lunch box is here since in the fridge. You didn't take it. Come and put it in your bag before you forget it. Out. Take. Open your mouth. Oya, go and drink water. Swallow it. Take this one. Go and drink water. Yes, make sure you use water to swallow it, yeah? Bravo. Drink water. After drinking that water, then go and brush your teeth again. Have you eaten? Yeah. If you eat, you brush again before you go to school. Oh yeah? Yeah. After drinking that one, oh yeah? No be television early this morning, it's too early. Put your lunch box in your bag and go and brush your teeth. So forth. Oh yeah, oh yeah, do it. Okay, no more. Don't waste time. Go and brush your teeth again. I always tell you, if you finish eating, brush your teeth again. Now, so my darling people, I say, eri mi yeah. Agun kilo. Done. You finish? Yeah. Yeah, go and take your brush and rub your teeth. Yeah. Everything wey she wan tell me. A platform me him me igajo. Platform na na saga abo si o ya media ni. Ona ya ri eva na ya to type ani na down e different places na ta me that ona ya kun ya yi o. O ikun e yo fu ne ko e fu ne gbogbo gbo. The thing come dey do am wo wo wo, me I come fight. Me I come fight. Me I come fight. Edo ya igbe ma be ni ana gbokpo wa ya kun ya zali ran zali be ko wa gbokpo wa. Ina te gbokpo wa be ave destroy ya. Na dem dey call this kind people. Gbokpo wa. Boy, you got it, me na ya home, mama. Wetin come dey make fight dey hungry this person? Say if I no fight na lie. Gbina ya lele ya te. Je eri agbon je a. Hey, Salobua. Iye wonder. Oye wonder me Salobua. Ije eri ayo wa re me ra yo wa ruwa. E copyright. Ignorant ma Salobua ignorant. Ah, God me. Ignorant eri uje ya. Ah! Ignorant uma. Enemy na wari ye mo bo. Yana ka nwe me yo e ko wetin no even dey. They no fit tell how many people dey call me for copyright here. Instead wey they go call the person, they go dey call me, "Mommy Rita, area man, I want me copyright your my video." Mommy Rita, na so this person just put copyright for my video. I say, "Which day you start Facebook?" Go say, "Na last year o, or na 3 months ago na I take start am." Area man, I say, "My darling, no be him dey do am, na automatic, call am." If Facebook don big, your own never big, na I cause am. Call am tie, wa tie be phone wa boy, oh yeah. We are here, man, I copyright in. We end we work and solicit we ya gbina for nothing now. Nobody wey get copyright wey go tell say this copyright. Dogbe so sef video ni ige we i na na me no je. Oga bege we ofien. O eti be tama we we. My darling. Si soro ne be ni ani ma gba share revenue. Sisi me ve ujo. Oga kwe kwe. That is why they call it agreement policy. Omo na ve kwe we no remove am. Who remove e? Emi enu. E okwe. Osabwa argument to tani gbo ma ba be mi ye be no gbe na. Esa ge no ma lele ra me si. No ma lele ra me no si eni ra me no bi e me na to. Ma lele je me no si eni je me na to. E ge lele ne Jesu me. Le mi ma hu yo ma. How much is money? Me ni na hu igo. E take him. No be say na joke. Egbe ya la mi go. Yes. He may upgrade the agreement before time. Ni make na mi go me go no keke. Unde ni mana awo sulu mo street. Awo sulu mo sheshe ri yan sa. Anybody wey me no sulu mo no ene go. In confidence olowo. Yes. Na ba wo ro. E ma no wo sulu mo ya wo sulu mo. People wey dey wo sulu mo na ba wo river. Na im make dem dey do am. To have to build a mindset and idea in the mind of people. That is what it is. If you already know who you are already, emi bu negi free kugbe wagbona. I am telling you, that is how life is. Only the genuinity about life. Egbe ran wo ran wo ran e ni ati e. Emi no free ke ma ve free kugbe. Emi ni ma ve ge ve gidi e ya we. I me se ke jaka yi moto nu there. Did I leave my jacket in the car yesterday? Emi ni ma ve ge gidi, u ge gidi. Wetin people dey take, emi no mu e ma fi mu we fi. You really look at it and say, "I beg, have it gbera man this time around." Agbera man, my darling. No be this one with this. We don't take, we pass here life now stage by stage. Eh? The stage no one la ne, you can't be like say one kind thing. I beg. Awa abi ama yore kine gbe hin ori ya. Eri mi na kun se. O ma gbera video. Na so e reach. E no pass there. Osabwa egume hin oge subavigo. How come because of money go turn devil? Ogbon wa ya pitan le do. Osabwa even self ignorant na ogbon wa. Ogbon wa even talk am. He say, "No let me become ignorant person." Na gbon don lu, na gbon don lu. That was an Ogboma speech of those days. This guy just enter. He just enter live video. He go sit down. The worst part of it all, ekene na gbe ma be yen to taji. Wa ri o boy e bore. Go and bring out the house phone. Didi, bring out the house phone in case your daddy call you now before you go. I'm also Didi because there's no them there. I'm also Didi because of there's no them there. Yeah, you also Didi. So if I call Didi, any of you will answer. You know. Okay? So be watching the time here. When you just reach, carry your bag. I please, we need to. Do you have sport in school today? No, we're not going to have any observation. I want to have fun this time. Really? I'm gonna go with McLaren and train to another city. I saw you are going to another city today. Me and McLaren and train. You're taking the train? Yeah, I know. Congratulations. Going to enjoy. Yeah. When she don dey sit down for that place, ogi to taye ba ni ne kwe. Uwa mana tru enwe, then wa ya to taye ke ngwa na enwe mana. O me be no je, o mana, o me be ni character. Hey, esu ni o la we gbe. Esu ni a la we gbe mi no ma keke nu wa we ya here street. Seve na bata. That same esu go enter your body. You go misbehave awe gbanu. A life in ame no je. You want make people do something for you, nu you nu yak momi ya. Nu you nu yak momi ya. Ma sa ni ya ya we ni ya unu enu ege ni ya ya we nu we ya you te. Wu me mi opa nu ri ni ya just to come and support you. Eh no. Ona lemon ona defue a city from city to city in Germany. Eh? Ona ade, ona do ya, ona do ya lele weku. Ori pa we wi so wa. Una ya to tari hu ewe bore. Veni hwe we boje yan dress ni yan wono na. Wi me yan ya fo ne. Veni go bo mi ni sanfo. Una ri ota nunu, una ri lili yan. Eh o, agbon. Agbon we gbegbe. Good morning, my darling people. Owe mi no ma emi, o ma e kian seva. Emi no ma emi e o, o ma e kian seva. Na so we Benin use am take make parable. Wetin you never see, you never reach there. Na when you don see, na you go reach there, you go know say yere mi na je ya. E stage life na yan we e life e stage. O me stage of enu wa be say wa be we yi e stage na. Say life na stage by stage. E life is stage by stage, you know. E stage no ha je ba we o ha je be na. E stage no ha je be na be different. E go different to the stage where you go dey next tomorrow. So the only thing be say, be rational in your doings. Be rational in your doings. That mommy wey send that video for me, they say they look am since. Say go say, oh, Salobua. Oh, no, no. Even if I was, oh, no, me so down, wa, wa, no, yes, wa, mi, wa. Oh, yes, wa, mi, wa, no, ma, mi, go there, na, hi, baba. That woman wey send that thing for me, say he don dey look am since. Oh, we where? Oh, yes, wa, mi, wa, na, hi. Iye ma, ena, oh, yes, wa, mi, wa, na, ha, ni. Na him be all this one, oh. Oh, we, oh, yes, wa, mi, wa, na, hi. E go communicate. She don't know how to communicate. She only know how to fight. I want to come and fight. Oh, wa gbina hia mi na he cow. E o Salobua wo e baba, e gba wo e mi ni. E o Jesu me no di. Ah. E gba wo e a mi mi ne. Ya, e mate go don dey, e go don see for body. You no go fit explain, go say where they carry this one come from. Any character wey you dey see say, oh, we, no, that from where they lele gbe here. I beg this thing make you clear now. Clear comot for road. Oh, we, no, that from where they lele gbe here. Me name a character AGA towards you. Just know say this one. E get reason wey e be like that. Or na oga bo. Wetin be oga bo dem dey know. Me, I go dey look am. If you come out for there, or Deyodore, I go dey look am inside my mind. I go dey wonder. I no even know say that one na Deyodore. No communication, nothing. But Ijoko na Deyodore now. Wetin be all this one? Itan, itan yenje, edigwe mako. Edigwe no good o. Owari itan like dun. Owari live video, owari filitan, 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 filitan. Go say mago wa one. Wa, nene presenter, video nu wa wo je ropa. E video nu wa wo, o je ropa. E video nu wa wo, o je ropa. Ahun wa. This je, e video ne 3000 akamudia. Aya promote we. Emi wa we Facebook yan here wo, the first person no ka de do ya gian visit. Ti je me agbon, agbon. Eri agbon na je ya. Baba. Na wa o. No be small thing. They say no be small thing o. Ijime, ijime, mi ne wa gbon. Obi ege here ni yara gbon la e o, I don see. Ama iwe ma ve ne ri me ni je, ne ni emi e wa gbon. No be small thing. No wonder. If they want advise you, if dem dey talk, you go dey, "Eje." You sit down. I come out, I write this girl name. I write the name, I call her, begin to explain. See how e be. See how e be. I explain, give her. Ona feel big. Oda fun we any ladian, any ladian, we live video any way pa. Ni we pa ya do explain. But you give me explanation, you know, mighty process. Who me explanation, you mighty digest, you mighty process, you mighty lue. Enu ladian, do tell we to ado we pa. Hey! Oh, awe gbanu wa. When agbon fi wa na we ni re fi mi kira agbon ya fi wa ya. When wa o ho abu we bu wa na na mi we cancel. Wa na cancel ye. Emi no marry no, ri o hian jele lu wa hian. Unless emi iti me mi pa ni gele wa e. Veni mana me mi pa ni wa e get wa do mi, unwe me fian mi tota for no reason. Awe hian ti gbanu wa ba sono gbanu wa ba van. Awe gbanu wa. Ema no ri ku yan yan gilele hon. Eri ogbe be ni ama. Yen na we mi ya gbe. Emi no ro nu o ma ta. O ma ta ko e na ga gbe o ta ne ni egbe na dori o to na na he tell am say your husband say no, he make no do saga again. Amoda fon we wa ki Canada re ne ko si mi agbo we. If you agbo e ma kan me kan we. That one na you know is your business. E de ni gba be je me we re ya re video we yigile rubi yo rubi yo da fon no ho ho wa. For coming to come and drag me for where I sit down put. Anytime when I say remember you, ya rubi yo da fon rubi ye we. O da fon we ni me hia mo e bogbe. Because so ho ho a, o ma gwa train we. U gari yo ho no, no zuwa. U na ri yo ho no ma je school wa ri o ri ye school ya dole rere donkey o ge di go emi ropa. But iya imu wa neve no, ofion to, ifi mu ofion to, iya imu wa fi o inu wa, nu wa ku igo, iya forget mental health wa. Awe. Na so you, whether people know how many people you dey take, you dey feed. When we man may feed. When you can feed the different people. Ah, wa be you even when wa. To even say, iya enu man feed. Are you feeding me? Who feed me? I be to feed that baby. I also feed my family. I have people that I feed. I have children I pay school fees for. The way Bonijena, a money man be pay school fees in here. But it won't be because it more no. I pay their school fees. I pay their bills. Evanti. Work pa na only you na get people where you dey pay, people where you dey carry dey go. Me, I don't get. Evanti. Workers want pe gion we man barrier. They no so area we bo 2020. They gbe we bo we money. Oh, we so area we bo. I been at 2021. Come on, get away from here. Come on, get away from here. When you start to dey come abroad, me and una dey drag you better pass. I drag you better pass. Una don use am fight una fight na market. Na him dey collect itself for body. But una don just use am do una revenge. And then after that one, una fit close my mouth. Me I no dey insult your husband for street. Even a baba wey get small prick wey dey inside, a baba wey dey do shoroti wey dey Italy. Wetin he do? Baba wey dey do shoroti, the next thing, he go sit down. He man said he defend them and not still look with me now. Ona he got gag a video for here. He go dey, he dey cut their video put for blog. He ain't got total worry video wa. A blog he had no wrong. Or what call cut a video ya for here now we react. I say my husband come see matter. Hey Jimmy. Come see matter. Thank you, my darling people, for liking and loving the video. Please help me to like and love and share. I say my husband come see matter. A boy now, you man set him, you man set him defend. And when you are calling and asking me now, life no balance. The boy just dey frank in our total and our video and our drop our your gaga 20 of your little blog. Or see quick me and the video na ya review. Ke no ma ve ya tie bone ko go me ya. Ya ge ye na you got load the video ye blog ye man me boy ya like video. Ina were denze do ga agbon agbon me kilo. O, ọba fún mi nu wa agbon me kilo gbe o. Agbon we gbegbe o je me ni je. Life no balance. E baba wey dey do choroti. Baba wey dey do shosho. E baba no we choroti gi total yene iga lie. Yene iga live video. Ye fake account. Baba wey dey do choroti. He dey pack video, dey put for a fake blog, dey put fake account. A remembrance of the nearest future. Ona avie aye ba ogege ye video ya hun igo. Is that not the same video? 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 Na the same video, na be that. Somebody say, the other person say you should face your saga. It's not about facing your saga. You go face your own. I be another person who go die for your eye tomorrow, be you come. I will remind you. No say una dey quick dey forget una sef. They remind una now, now the verse dey go. How you worry? 'Cause baba na iru wa we mi ami ani. Why you jere unu wa ga run 440? Una mouth dey run 440. Why you jere gbe very oni kasu no at all? Mental health is street. You say make I face my saga, I dey face am well. The saga go die for here, abi e go comot for ile, e come still enter. We dey here. If you start am just, you don even start am. If you don start to dey support them, say you want fight for 002. Omate Ladiane shamelessly. When you come here for my video, when I say they say na two of them, now you run enter house. Abde nu dogbina ne. Nugume run da esi we ni run da elowe. Mi pẹ̀lẹ́ mọ́ mi bọ́. Ude do mi e. Awe you go wire hon. O tama we no ri message no no ri no. Go and use your brain. Mana lu e brain mi we na una no. The brain wo handle. A market. E Destiny no ho ho ano ya yo wire mo mi go. Wey be say e go use house, his house take borrow money, collect for street, take dey do a baba wey get small prick. A baba no wey kia wo uhin wa ko. Wey go dey use the house dey borrow money dey do oga dey go. Oga ye popopo viro e gwa gwa be no wa polo so ni ma be na agwa e. E no know how to talk. Iyan gele gwe polo me aya me nwe. No be polo me dey take dey get sense. Na lie, oye iwe ne gbigbigbo, ise ti jagbada ne owo fu, ayi gwa gwa. No sabi talk, you go come dey want me, you go come dey put hand for children head. Put hand for Oba head, put down for Oba head, you come dey underrate people anyhow. Etele no sagbada no so no wan we. Abi the time wey dem so your own thing aye you, oh, when I do boy you euro say. Wo fit don wan we dey agbe, when you go no like that dog wa. No be you wan show people for street say me go na do hard work here. People wey dey always dey show say I get money, they no get shishi, ma gin ya lo zuo. Ma kun emi no sunu wey dey play. Rubbish. You know how many men wey know wetin dey happen when they will see men like them? They do like mumu, you go say, "What is this one doing?" This one is a complete fool. Let me block this person, my darling people. Just a moment. Me, I block who dey craze for here. You know say I dey almost dey block them so that they will go create another account. They block it anyhow. He meant it. Tell them what. I have here the video me gbe wa vie gbe block it that one way. I don block you. Bye bye. Go and meet your mate and your friends and your friends that side. Ciao. Early morning, unza. Bye bye. I want to work believe in here. You love video, me ni agbe ni yo. Agbe ni ye dia, my darling. Carry on, go that side. Na so una dey do. If una see say people gather, una dey carry una yeye attention wey this man dey carry up and down. Why ziba ne why shift blame in egbuwa? This one go say this one dey call you, the other one go say the other one dey call you. That why ati egbuwa the different corner. This one dey call you, the other. So if they call me, I think say e no call me o. Because other people go say e no talk to you. Another one go say they call you. Wazuwa, I don't know why you now. Una brain no dey work well now. Na be una problem. Good morning, Ije Venije, Mama Collins. How are you? Ignorant na wahala login yana. The next thing, agbada. I don't like people wey be saying if they don dey wear agbada because of that one, they will be looking down on people. What is agbada na sebori telo? You think say na all men even like agbada? Some like am, some no like am. This one wey una dey talk say my husband agbada, my husband people, they dey like agbada well well. Don't be only rodo. Go South Africa. Go and see their people. Iya ama no kweja agbada. If they wear am, if you see am for their body, some of them are even like titi council men, you council. Na so them be. A character na all these Hausa people character na im they relate to. Northerners. Because if you see the food wey dem dey eat, na the Northerners, na the food wey Northerners dey eat for Nigeria, na im dem, if you trace their root, they are more related to the Hausa people part of Nigeria. Irodo. They are more related to the Hausa. All those tuwo wey Hausa people dey eat, all those tuwo, they say they themselves they dey eat tuwo. When you go Nigeria, it's all those things. Even before then, their culture is almost like the same, because if you look their root, if you look their root, their history, before they all divided, they have a tie and a relation to Hausa side of Nigeria. Irodo. Na make me dey call am Northerner. Other man say e look like Bayelsa men, but I dey call am Northerner. He's just like a northerner. But if you draw, it will be like all these Bayelsa people. But his root is more or less like a northerner. Wa oma no Edo offend ovi ere gini tota. Wa ni vi Edo. No be am. No be all of una, my darling people. Why get some of them wey be say, how many of them even know? No be the ones wey dey street here. Very early in the morning, no good make caterpillar dey person face. You see that caterpillar wey dey my front. Na so e go just waka slow today o. You come make me late. I only have 15 minutes to drive, whereas the journey I have is around 30 minutes in front of me. Yes, so my darling people. Nene mi na we wudu. Nene mi na we wudu. E come dey enter small small. Iya ni mo se we ho. Wa wa iya. Iya ka mo se wa o. Iya ka mo se wa o. Ugele wa mo se. Iya mo se we, iya mo se we ko. Imara we ma do wo ji. I no do you anything. No wa you nuta. Eri wa je ave digwe. Iji mi. Edigwe feeling funky. The Edigwe people not good though. Edigwe man, I go anything Edigwe. Edigwe, I mean Edigwe, so you are. O si eno nata we igbina mu weki. If you plenty for. Wa hin agbina ba ome ome me ohin abi ani ma ohin. Emi no ayu nuta mu la de ya. Uya wa ayu go hira go hira here because of say you want behave like donkey. Why? Why do you have to be a donkey? Why do you have to be a donkey? Wa hin agbo agbo hira agbo hira here for no reason. Wa gbagbina. Ave eri e ma gbona jia. E ma gbona se na gbina jia. Unu aya gwa. Iye nwa de vedo vedo ya pikan unu aye vi kun wa. Ugbe so say somebody go do you something wey dey near. You no go even know where they do you anything. That is why communication is standard. Even in this my studies that I'm doing now, communication is a part of our study. Communicate. You have to know how to communicate. That is why I called you. Emwe na migbe keno igbe ma venu waji. I'm illiterate in the reading and block. You know they work for where una dey. All those things does not work with you people. Because you get wetin dey work with una. With una na violence. Because who are even an animal na gbaye. Una be like animal wey dem tie for inside bush. Wey dey reason and react like animal. You people does not have a sane mind. Your minds are not sane to reason well. Who are a donkey? If not, wetin not supposed to be anything now come turn now to be something. Why mwe yaria? Why le? Why gbina? Fila, you see them for inside market. Like this one now, this donkey wey say na inside market e for grow. E get a skeleton of a music, a sound skeleton. E go, dem go do like donkey for everywhere. Ni emi ni anju nu tabu weki we. My sister, as you pass here just now, your tomatoes reach me. E come throw away for my body. Instead, we see throw away for you. Sorry, my sister. Egwi ma. Egg son away, my darling. Ma ba we. You go just finish. You go say worry. Ha! No wonder the Western world dey make education standard. If you no carry your pikin go school for abroad, no be that Africa wey you see say some children go dey house. Do you know what you are doing to those children? That is a murder. You are committing murder to them. You are murdering them. Not be all. The reason why, because emeso waro na bie bie ho no ma. Abio bie ho wa na training wa no ma no to behave anyhow. They are very coordinated. School man di no ro. Yes, but no be everybody for the work. If that kind light no dey some people body, oh God, oh damn it. Forget it. Forget it. They make it standard here. Education is standard, you know. Try am for Germany, say you no carry your children. Make you carry them come out, say you want carry them go school. Make them stay house 1 day, 2 days, 3 days. They don't know why. Wahala go be like garri. How much more go be your register a year school? Eh? Who wa be your register a year school go dey house, carry tomatoes. Most of the people who did it in Africa those days, they do it ignorantly. See all those children, they have grown now, they are outside. Go and see characters and behavior. Go and see characters and behavior. Human being will be behaving like animal. You'll be wondering to say, is this one a human being? God. What will the dark mama na babala or wetin comot for this one life? Something is missing, but the person will not be seeing it because he cannot see it. Other people who they will be seeing it and say something is definitely living the life of this person. Me wey still be Rita wey be say I still get my own platform wey get copyright. Ima ye communicate. Ema run me go communicate. Ya be copyright or ya. He communicate with them. A platform yan polo so women. Or see. Brother Mike carry my video one day. He come live stream am for inside video. I've also talked to Brother Mike. I've talked to Very Dark Man. Brother Mike live stream my video. He put my video for inside video to do video. A copyright me instantly agwari ta as he post that video. Instantly, now he enter my Facebook, he look about, he write. As he write, I no answer. He no leave am like that, 'cause any like he go gbe. He begin dey call. Hwan, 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 hwan. He begin dey call. He say, "My sister, my sister Rita, how you dey?" I say, "Good morning, my brother." Egbewo. Na early morning that day. He say, "I know say una wey dey abroad, early morning, una don comot go work. Una don comot go one place. Wa dey one, una don comot." You are welcome, my darling. Thanks for following. God bless you. As he say, "Early morning, una don comot. Sister Rita, I want tell you something, one thing. No vex o." I say, "Wetin e be?" He say, "Your copyright o. Copyright web. Owa mume. A video where I carry your video, you don see am." Na Mike make me know say he carry my video. I be no quick see am. I be no see am immediately. Although it was not up to 3 hours wey e take dey look for me dey go. E Mike Ozeri yen go mo video me. I never knew he even carried my video. I say, "Abeg, I don enter your platform. E be like say na two platform you get. Send down the one wey e be now now." Now he send down, he send me the link instantly. I enter inside. He may make we late whether you go where I dey go. I late that day. The Brother Mike, we have it bolo say Brother Mike if do am. Now I sit down. I begin dey do am. I remove copyright. Na my own video, but I needed to remove copyright. As e be say e don take am. I remove the copyright. I na remove a video ni me mami go wo. E copyright e o wi e copy. I na kwe, I na remove e, I na remove e, e nege affect Omaropa. Anybody wey carry am because of Brother Mike. I leave the video, Rima Yaga, that dog na lawa. He get a piece, I get my own. Oh, agbon. Finish. Not to talk of people like this, they no fit communicate. He come dey vex say I no dey play music, he go rari even you know. Ona ga kuye, ona ga, ona kuye. They want me you dey worship them for street, feeling big for no reason. Everybody wey. Feeling big for no reason. Eroboro we. If to say na your copyright carry me, na me go find you. Why not? If I see something like that, I'll find you. I know they gather and say, "See this one, see this one, see this one." If a Facebook no man for how many years? No, negi wa gi muna ni ya hangi de de gbina nko. Agwa bi ya gbari video we. Nu wo e kian wo wu me kian, yes, but agbon ya gi mu e. Wu me, but to ka me nu na ahu kian we. E de oda fon we awu, e de no pa awu, e bo gi se digbo e go ma week. E mi ro pa ma work na e ga mi wi me kian. Yes, it's good. Mo phone, but why do you come and drag another person? Una swim another street. Then mo we phone, oh yeah. Mo phone, settle with the people you have problem with. Enter your house. Ogo wa jeveri yo, wa ke settle with him and wa me problem with me. Why you see una must go drag another person for where sit down? Why make sure wa drag on away? Why drag on money? Una come, una get new party fighting partner. Wa ma mo ye be ni aya tie bonu wa. Then use am take curse una. Then use am take curse una. To say this one and the kind thing wey una go get. Because ugwalo man hear attention when online. So for that reason, you just want to be that one no go sweet o. The one wey you complain for person wey offend you is sweet. This one, na you go offend person for where sit down put. E no go be like before, my darling. Even the yeme conscience wey na wetin dem dey call that woman yesterday. Mama Ego, e be like say na dem dey call am. Abi Ego yan see ATM, my darling people. One woman like that wey dey this live video, no my area boy even no reade. No work here, e did not respect egbe. One of all those advanced women wey I see say they respect itself, na be that one. Oma sala dianu da yin beg oma no carry live video we ni edu ale legbi na ni edu woro na na ri owo ni gbi je go. O to ta gwan bo ko ba. He carry video here before. I don dey watch the video before, but now I'm now watching the video of Mama Ego. Go and listen to the video of Mama Ego wey sit down analyze. You see me na him, na you be this, mighty communicate. Mighty to your man, una wa do, una wa dey atem. Emi no ro ikwe no wo na o no we saga, emi no ro ikwe no wo ma we o ma eweri. E dey hungry am make e come cause rodo. Bave, I dey praise my husband. Even Mama Joy, I no watch Mama Joy own because I no know wetin happen today. Good morning, my darling. I no know wetin happen today. I no work, but I just know say they also dey drag that one. I no know wetin they drag am for. You understand? That one also get copyright for Facebook wey they drag am for. Abi na you dey copyright no nini. Yes, Mama Ego. She's a very nice person. You have to watch her time. You have to take a time. You notice say I can't look am. When I got praise on my live video, na talk him because if I no praise him, he am disappoint him when gbini. Omo he level, if not me, I'm a very appreciative person. A feeling big go normal so boss when Osalobua ma get ya we me. He make you go where we bo na Osalobua you go bless him, even and bless. Yes, look, Osiluk Mones was wo. The truth of the matter is that even mo bo Osiluk ma illiterate mo bo we. Abi una no know. That is an illiteracy kind of trick. Now illiteracy they do all those things. Nine. That's the truth of the matter. You people should sit down and think about it. People dress according to occasion and services. Sometimes you are more angry. Let me full live video wey we dey do today. We are inside our houses. Everybody know the status of life and abroad. Maybe no man say woman can no say how we. Remember that live video that was up. Native yo, blah, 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 oh, le, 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 wa si lo, wa si lo, yo, na, na, u si lo, mu fi, you get where you reach, oh, come, mu fu wa. Baba, na, it's not my thing, please. Mama, you know fit drive past this truck. No, I don't want pass am because I'm talking to people. Just want drive. You see, I just want drive am from here. You want drive that truck? You don comot since. Na so wey be this road is always like that. It's a kind of, you know, a low suburb kind of road. Na low suburb road na im be. So they are always there. I dey always dey meet them every day. If I'm talking on live video, I drive behind them. If not, I overtake. If I'm driving or if I'm talking on live video, I don't overtake. As a driver, you have to be very tactful in driving. You have to be a tactful driver. It's not about driving, it's about knowing the driving skills, my darling. Driving is one of the things that needs the biggest of concentration. You need to concentrate very, very well when you are driving. That's why if I want to concentrate on road, sometimes I'll turn my camera like this. I'll concentrate on road. I know say una no dey even dey see me. Maybe when as I the traffic lights.